anything you do, we still talk about it. Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani chai ya moto show. Chai ya moto show. Oh yes, the Kikuyu mistress again. Ubone wado anyoba maji taga kana shangazi zundani ya chai ya moto show. Naro mwiroreri wa Just Kenya official YouTube channel ni dokarege tuhamahane kare tukamwaneka na nahuo nare huko ne wakanire mo kitobe to horahorie nitaga chai gagaito tuga toka tukahora nigo tukahota ukanywa naro ne mumoyo maza mwe haki Hinga uri akoretwo mwaneki wado yani ako akianekado na akoretwo akianekado gospel artist a Kenya tiagererare ria diaria ta modo ta Sammy irungu Lincon na Yataniua aige na riu gukoro gukirago ake ni akoretwo gekira kahinda kanini muno na tugeciri ate kuma na mwaka wa 2022 tukaigera mwaka wa 2023 ni gukorwo agitigana na maundu macio magukorwo akianekado na maundu ti oguo kaide mwire nikyo ndimwira njoka hago akamwira maria mothe marakorwo magitukinyirania ngende-ini citu cia mohoro ni okite thini wa account yake ya Facebook na akandika ndumiriri njega muno, what a year God gave us. Mwakata mwega atia uyu Ngai atuheire ando aito. You people gave me an identity bigger than she was expecting, or she had expected my people. Na gukora agoreto ni arakenerera ni gukora ritore kuri rikoreto rigikoro rikimenyekana ni andu inge muno ni gukora akoro akianekado tondo igana itho ha muhehere mushenere tutikiriganage na tutie twatiga na nikyo tuka kumenyithia maria mothe marahaneka. I wish you all a fulfilling 2023 year of exceeding exploits na mwaka wa kupanuliwa na sio ile ya Justina sio kama mwaka wa kupanuliwa 2023 nego maugaga mweno cioke akoretwo kiwate ni aratwenditheria mwaka mwega wa 2023 mwaka wa irathimo na riu ndatigeirio hau thini wa comment hathi ni okete akauga aterere tiongererareria mwirore witu ni mwanzo mwihaki Hinga okete akauga to those whom our paths cross wrongly 2023 same place same time arenda toko lilo tukihitania kwa njia moja ama nyingine arenda toko tukihitania maundu-ini matatiga nete tukoranio ha same place same time achoka agathio rege akandika manabii wa uongo walisema hatukuli Christmas bwana tumekula sikukuu na PhD modo-ini kwanza niko gishagi nearoka tu kasubari na supu areroka kasubari na supu datigeyo how Esther na Purity nduta good job my students, you beat me in my own game Mudhoni aka Baby Tops next time ukizima moto tunakukujia tukuchape oshione madha mwihaki Hinga akoretwo akiandika comments thini account yake ya Facebook mwirari wa Just Kenya official au niho gukoro getirihira mohoro maria makoretwo magitukinyiranira ngende-ini citu cia mohoro wega aku uria ngwiraga makire na gukoro subscribe no kera ucio nonge ona gwishia na gwetiga comment hau mwendwa witu na riu nie makina anagia ndiriganagira gukwira majitaga the Kikuyu mistress kana shangazi zu ndani ya chai ya moto show.